Apo Ngaman Channel? Karno sejahat-jahat karya kau, itu memang punyo kau. Jadi cintailah produk sendiri. Ah, jangan cintai produk wong lain. Nah, iyo, sebagus-bagus produk wong lain itu punyo wong, bukan punyo kito. Kito cuma menikmati bae, dak? Menikmati bae. Woi kanti, balik lagi di Ngoba Gang Aman Channel. Apa lagi kito kanti? Oke. Ah, ngesang apo lagi kito? Hah? Untuk Ngoba kali ini, yang episode yang kemarin kan kito ngusik masa lalu Ricky, ya dak? Oh, ya, aku kemarin ya. Sekarang ni ya dak? Kito nak ngulik masa lalu Ade. Oh, aku. Ya dak? Oh, gantian, iyo, ya dak? Jangan pacak dio bae yang betanyo, ya dak? Sekarang aku pulo yang nak betanyo. Iyo, iyo. Ya dak? Jadi ini perdana ajo lah tu, presenter, presenter. Presenter, presenter. Ngudut lu, ngudut, biar dak tegang. Jadi kamu tu ibarat tu nak balas dendam dengan aku ni, gimano tu? Nak nanyo-nanyo masa lalu aku pulo. Masa lalu kau pulo. Iyo, iyo, iyo. Aku lah sudah dak. Oh iyo, kanti kito promosi dengan. Oh iyo, masuk. Di part 1 yang Ngoba bareng Iki ado di deskripsi. Iyo. Pencet lah, pencet. Iyo. Di situ banyak hikmah yang bisa kamu ambek situ. Nah, perjalanan hidup, perjalanan hidup, kesabaran. Iyo. Cak itulah pokoknyo. Motivasi. Jangan lupo nonton. Nah, masalah tentang kehidupan kito sekarang ni masa sulit, ya dak? Tau lah dewek zaman sekarang. Dewek. Zaman Covid ini dak tau lagi nak ngomong apo. Nyari gawe, nyari gawe lagi susah kan zaman sekarang ini kan. Mangko itu yo subscribe lah. Ini dengar lah. Iyo. Jadi kito ni episode ni rokok-rokok jambu lagi. Masuk, kito kembali lagi di jambu. Rokok jambu. Ngudut dukin. Jadi balik ke inti. Apo? Kito ni Aku buka baju dak apo kalu? Boleh. Biar agak tenang kau nyawab. Agak tenang kan. Ini ado pirasat-pirasat dak lemak. Untuk masalah tentang kehidupan ini dak, zaman-zaman sulitnyo kito tentang masalah Masalah keuangan, gitu. Keuangan kan. Ekonomi. Ekonomi susah. Nyari gawe saro. Nyari gawe saro. Nah, balik-balik kito nak nanyo di Ade tentang perjalanan hidup dio ni cak mano. Nah. Keseharian dio tu cak mano kan. Keseharian dari zaman Covid ni cak mano dah. Iyo, dari zaman corona ni tau lah zaman corona ni cak mano kan. Ya. Oke. Ini apo dio ni minuman kito yang ini? Itu bir. Oh, iyo, iyo. Minum, minum, minum. Minum, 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 minum. Minum lah. Peralamian duniawi ya. Jok, aku nak nanyo, Jok. Sepanjang kito ni bekawan ni, apo dio namo kepanjangan kau ni? Oh, boleh, boleh. Dak lah aku tau. Oi, mano kau dak tau? Kadang di film kito tulis sih sutradara, ide cerito siapo itu? Nah, iyo, iyo, dak tau. Itu namo kepanjangan aku. Oh. Iyo, ngapo aku dak nyingok, eh? Berarti kau dak nonton. Kau dak nonton. Iyo, iyo, iyo. Jadi kegiatan kau ni sekarang ni begawe apo kuliah? Alhamdulillah. Boleh aku nak nanyo ni. Begawe. Begawe, begawe ya, dak? Begawe dulu, Jok, nyari duit dulu gitu. Oke. Kalu kuliah tu ado sih sebenarnyo pikiran untuk kuliah tu. Sebelum begawe, tamat sekolah aku pikiran aku nak kuliah. Tamat kemarin SMA? Alhamdulillah SMA, SMK. Eh, SMK. Yo. Bukan SMK. Kalu SMK tu umum yo. Umum mana? Kalu aku STM. STM masuk. Kau tau lah dewek anak STM. Oh, jangan macam-macam. Sekolah ger-ger itu kan, mano dak tau. Nah, pingsan lah kamu. STM lah, dari zaman STM dulu. Zaman STM dulu kau ni. Oh, tau lah dewek STM ngapo be dak. Jadi perjalanan hidup sekolah kau tu cak mano? Perjalanan yo untuk STM samo SMK beda perjalanan. Sak kamu tau, iyo. STM lah bucin-bucin, Jok. Iyo, oleh ngapo? Lah bucin-bucin. Di STM dak katik. Betino yo. Nah, betino, iyo. Alias batang. Nah, batang kan. Idak, idak jugo sih, tapi kemaren aku sekolah kemaren, ado. Ado. Oh, ado, eh? Ado. Tapi yo sekarang tuh beda yo. STM zaman kito samo STM zaman dulu beda. Yo, lain nih. Nah, bedanya nih ngapo? Kalau STM zaman dulu, bedanya memang dio sedikit, sedikit, paling sedikit nian. Ini nominal murid cewek. Oh, paling dak sikok atau duo lah. Pacak sikok, pacak duo, cak itu lah. Sikok, ya dak? Sekarang STM dengan SMK hampir samo. Yang bedakannyo STM ado jurusan ke mekanisme. Mekanisme apo dio? Ke, yo, pacak ke otomotif, ado. Oh, banyak macam lah. Iyo, idak, pokoknyo idak terpaku ke umum, cak itu. Ah, oke. Lain ni anak STM dulu lah. Lain yo. STM dulu betino sikok-sikok nian. Nah. Iyo, cuman betino, betino yang koboi nian masuk STM. Iyo. Nah, aku nak nanya sikok ini. Kan betino tu cuma sikok dak? Nah, lanang banyak. Nah, lanang banyak. Nah, cak mano kisah percintaan kau di sekolah, ado dak? No. Eh, dak, aku nak nanyo, eh, dak. Kisah kasih kau kan? Kisah kasih di sekolah. Iya kan? Dak. Apo kado kan cewek kan cuma sikok, eh, dak? Mano jugo kamu, eh, dak? Apo kau ini nyari di sekolah lain kan, apo cak mano kan? Apo di sekolah dewek tu ado kan? Nah, eh, dak? Yo, terbalik di kisah percintaan ini lagi. Nah. Kita bucin pulo. Bucin. Nah. Ado, betino tu ado. Ado, zaman aku dulu lah mulai banyak lah betino. Banyak kenalan, dak? STM aku jugo kemaren karno ado betino tu. Jadi idak disebut wong STM. Sebut wong SMK sekarang yo. SMK. Oh, SMK. Umum sekarang. Jadi dak lagi STM, eh? Iyo, umum sekarang. Iyo, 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 iyo. Sekarang dipukul rato namonyo SMK. Saya ngado kejuruan untuk begawe SMK kan. Nah, perkembangan zaman dulu kan banyak lah wong sekolah-sekolah kan tawuran, galak murid-murid tawuran tu, ya dak? STM ni detik tau lah dewek. Nah, jadi aku nak nanyo dengan kau ni. Pertanyaan tadi belum dijawab. Ah, iyo, sikok-sikok dulu. Iyo, sudah, lanjut lah dulu. Pening narasumber. Iyo, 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 iyo. Iyo, lanjut lah dulu. Tahu apo tadi? Pertanyaan pertama tadi. Kisah percintaan kau tadi. Percintaan. Oke. Kalau percintaan tu ado, walaupun dak banyak tu di sekolah tu ado. Ado, pasti ado. Ado, ado, pasti. Dak mungkin ado STM bae sekolah tu kan. Tapi ado tu, yo ado pernah cewek anakku di STM. Tapi untuk serius tu idak jugo aku yo. Masih nak ladas-ladas jugo, ya dak? Iyo, aku lebih mentingi lemak lah dengan kawan. Kadang terlintas jugo di pikiran, malu jugo sekolah ini cewekan satu sekolah. Iya, iya. Apalagi sekelas, ya dak? Nah, apalagi tambah sekelas, malu. Tambah malu ibarat cak itu. Aku cewek tu ado pernah, ya pernah tertarik kepada seseorang. Iya, iya, iya. Jatuh hati lah. Iya, karena kita manusia normal. Iya. Lanang. Kita ni lanang kan? Iya. Ya, cinta sebatang gilo. Pernah ibarat tu aku cewekan di sekolah tu lain di saat aku cewekan dengan pas aku SMP. Nah, jadi Pas SMP dulu? Kau SMP dulu tu cak mano? Aku SMP dulu cewekan pernah sekelas. Sekelas? Iyo. Nah, sekelas ini. Sekelas. Kalau pas di SMK, aku cewekan beda kelas. Oh, lemak beda kelas apo lemak sekelas? Lemak beda kelas yo. Oh, beda kelas langsung. Kegiatan kito idak dio tahu. Iyo, dak. Kito nak ngecau dio dak tahu. Oh. Iyo. Ado apo-apo dak pulo ini, dak pulo ini. Amen kito sekelas macet dipantau terus. Iyo. Tahu lah betino kan. Tahu lah. Iyo, iyo. Betino. Betino banyak matonyo. Lemak beda kelas ya dak? Dio dak perlu tahu. Sudah tu sikok yang muat aku lemak cewekan di STM, sikok yang berkesan untuk aku ya dak. Beda weh suasananyo. Suasananyo beda ngapo? Ibarat tu kito di STM, dio lah tahu karakter kito. Iya. Karakter kito jadi mahasiswa STM cak mano kan. Jadi dak perlu kito nak jelasin lagi, dio jugo lah tahu. Ibarat tu, ai, dio ni hobi cak. Kito keseharian kito tahu. Iyo, otomatis pandangan wong di luar sano lah, yo pasti nakal tu lah budak STM. Nak bala bae, tawuran bae. Itu bae lemaknyo tu cak itu, dio lah ngerti dengan kito. Cak itu. Dak perlu nak dijelasi basa-basi lagi dengan dio kan. Yo. Kito lah tahu, dio lah tahu. Itu bae man kisah cinta aku di STM. Ya, tadi kisah cinta ya dak? Nah, sekarang yang aku tanya tadi, kan zaman dulu tu kan banyak lah wong tawuran ke mano kan, mahasiswa-mahasiswa, murid-murid jugo melok-melok tawuran kan. Iya. Antar samo sekolah kan. Malah banyak lah murid ini, murid SMK daripada mahasiswa sekolah ini kuliah. Itulah jiwanyo, jiwa mudo nian, ya dak? Iyo, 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 iyo. Nah, memang gilo-gilo nian. Maksud aku tu, kau tu temelok dak dengan itu? Oh, pasti nomor satu. Masih ya dak? Depan ya. Iya, paling depan ya dak? Aku dak galak dah paling di belakang tu. Iya. Karena bagi aku separuh jiwa ni adalah teman. Iya. Iya, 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 iya. Teman saro, kito harus saro jugo. Berarti galak nyingok kawan teluko lah. Ah, dak galak nian aku. Oh. Iyo. Dak galak nian aku. Dak, memang dak galak nian. Pernah ado, aku sedikit cerito ni. Boleh, boleh. Kito ngulik ke masa lalu. Iya, iya. Ado kawan aku, dio ni ado masalah. Ado kawan aku dak perlu disebut lah kan. Iya. Kalu dio nonton channel ini, alhamdulillah dio biso ngingat. Balik lagi ke kenangan masa lalu. Jadi, kami tu pernah, kami tu kan kalu STM tu kan balik tu barengan, Jok. Balik sekolah. Oh, balik sekolah barengan tu lah. Jadi, men ada apo-apo kan, pacak ado kawan. Iyo, iyo, benar. Aku paling terkesannyo solidaritas kawannyo bagus nian. Tinggi berarti ya, dak? Tinggi nian. Tinggi ya. Tinggi-tinggi nian. Jadi pernah pas aku pas balik sekolah. Yo, pas waktu aku balik sekolah, kami rami-rami kan. Aku itu di belakang itu. Aku soalnya agak terlambat balik sekolah itu. Balik sekolah karena ada pelajaran tambahan kemarin. Yo. Pelajaran tambahan. Jadi kawan aku ni lah duluan kan. Aku agak di belakang, agak jauh jugo. Ado sikok kawan aku yang di depan. Dak tau masalahnyo apo, tibo-tibo dio lah bebala. Pas aku datang ke lokasi, dio lah bebala dengan budak sekolah lain. Budak sekolah lain? Pas iyo, budak sekolah lain. Oh. Aku tipikalnyo dak wongnyo, aku, refleks jugo dak? Iyo, aku idak ini yo. Aku tau dengan permasalahan, cak itu. Aku dak galak melok campur kalu aku dak tau siapo yang benar, siapo yang salah. Aku dak galak melok campur. Eh, nyingok dulu. Aku jingoki. Bukannyo aku dak setio kawan apo, ado kawan aku yang lain melok-melok galo. Langsung nak ngebuk galo, ya dak? Aku jugo mikir yo. Kami wong rami, dio wong duo. Wong duo cuma ado tu. Dak suai jugo kan. Aku paling dak galak nian dikatoke wong ibarat, "Ai, cak ngelawan budak ni." Iyo. Jangan tunjuk gini ngelawan, ya dak? Jadi, hal yang lucunyo itu, kawan aku bebala, aku belari ke depan. Berijo lah budak itu. Mikir hati, ya aku dak tau siapo yang benar, siapo yang salah. Di saat, ya aku jugo mikir sangkan aku belari. Pokoknyo kito ni harus mela kawan, ya. Iyo, aku sangkan belari ngapo? Ya aku lah tau, kawan aku pasti menang. Rami yo. Kosong duo. Ai. Ya nyingok bae kan? Iyo, nyingok bae. Yo kupikir lanjut ya dak. Kupikir permasalahan budak ini tadi lah selesai. Lah selesai. Dak taunyo cak 1 kilometer dari kejadian tadi. Dak jauh dari situ? Iyo, dak jauh dari situ lagi. Ngulang lagi yo. Budak yang musuh duo ikok tadi? Iyo, kawan aku tadi sikok ngulang lagi. Yo aku tadi masih, yo nyingok bae lah, dak? Urusan budak itulah. Terserah lah, dak? Dak galak lah melok kan. Terserah lah budak itu. Nak cak mano, yang penting asal masalahnyo selesai bae. Balik cepat. Pikiran aku. Nah, lanjutnyo ni, ya dak? Awal masuk kau sekolah tu, pastinyo kau dak tau kan musuh di sekolah kau, kakak kelas kau yang kemaren kan, ya dak? Musuhnyo tu sekolah mano, ya dak? Pernah. Pertanyaan aku, kau pernah dak dicegat wong sekolah lain misalnyo, nyegat kau? Nah, kau ni, padahal kau ni dak tau apo-apo. Tibo-tibo wong ni nyadang kau bae kan. Nak nganu kau kan. Iyo. Nah, cak mano? Ado dak di masa-masa sekolah kau? Pas awal kau masuk sekolah nian. Pernah, pernah. Pernah pas aku masih keadaan dalam MOS, masih dulu. Oh, MOS, iyo, iyo. Kito baru masuk MOS. MOS. Zaman baru. Jadi MOS itu aku dulu sekolah agak jauh, yo, agak jauh dari kampung. Agak jauh dari kampung. Di mano sekolah tu? Di ini, STM PGRI. Oh, PGRI. Yo, PGRI. Untuk budak PGRI. Wah. Subscribe dulu, PGRI. Yo. Iyo. Ada Febri di sini. Oh, tahu lah siapa kan? Kenal kan lah pasti kan? Alumni tahun berapo STMPTN itu? Alumni 2018. 2018. Nah, untuk alumni 2018, tahu pasti kamu kan? Angkatan 2018. Oke. Pernah waktu itu 3 hari MOS. Dio tu kan 3 hari biaso MOS tu kalu dak salah. Iyo. Iyo, 3 hari MOS, 4 hari masuk pembagian kelas. Oke. Masuk pembagian kelas pernah aku pergi dewekan. Pergi dewekan karena aku baru kan, kawan belum kenal, kawan, iyo, belum ado kawan. Iyo, iyo. Pasti dewekan ya dak? Iyo, iyo aku pertamo masuk sekolah itu aku dak tahu jalan, Jok. Aku dak tahu jalan. Masih baru, ya? Iyo, caro masih baru. Jadi aku nuruti kato bos aku. Kato bos aku, jalannyo lewat sini, yo aku turuti. Iyo. Kito belum tahu jalan pentas-pentas, jalan tikus-tikusnyo dak tahu. Jadi aku turutilah jalan biasonyo. Jalan biaso, iyo. Ya dak? Nak sekolah ya. Nasib jahatnyo itu, jalan biaso tu ruponyo ngelewati sekolahan musuh. Oh. Cak itu. Sekolah musuh ini STM ya, iyo. STMPTRI ya. Heeh, aku dak tahu, Jok. Aku dak tahu itu. Caro masih baru ya dak? Caro masih baru. Kalu itu musuh yo, kito kalu baru-baru tau lah. Cak-cak imut, cak-cak kalem. Iya. Taunyo nak belajar. Cak itu. Belum tahu kito nak ini. Belum tahu dunia gelap ya dak? Belum tahu kito dunia-dunia cak itu. Jadi pas masuk, pas aku bejalan situ, aku ngelewat di situ. Tibo-tibo ado itu pas pulo keadaannyo lagi macet. Jalan macet ya dak? Lagi macet. Iya, budak sekolah. Heeh. Jadi aku, pas aku nak lewat, ado budak yang nyadang. Budak sekolah musuh tu ya? Iyo, musuh tu ado dak? Musuh tu rupo. Dari sekolah lain itu. Duo ikok. Budak itu duo ikok, aku ingat nian di depan nyadang aku, di belakang ngebuk aku. Berarti kan kena kepung gitu ya, basah lah. Kena sekak berarti kan tu ya, posisi. Aku dak pacak belari kan, karena apo? Karena macet tadi. Iya. Cak itu. Jadi kau jugo dak tahu inti permasalahan kau tu apo ya dak? Tahu-tahu budak tu ngebuk. Tahu-tahu budak itu ngebuk ya dak? Iyo, ngebuk tadi tu yo make kayu, kayu gelam. Masih ingat nian aku, kayu galak bangunan untuk negaki rumah. Nah, kayu itu. Itu jugo sebenarnyo bukan kau, bukan kau yang bersalah ya. Kau kan budak baru sekolah, orang ngapo? Baju kau ini pasti jingok budak, eh. Iyo, baju aku memang lah di ado lambang, iyo, ado lambang memang musuhan. Lambang musuh. Kau jugo belum tahu ya dak tentang musuh kau yang di luar sana. Iyo, benar kau katek masalah oleh baju sekolah ni. Ai, budak STM laju ni. Cak itu. Paling cak itu budak nyiren ini. Oke, oke, oke. Budak bal-balan. Itulah pengalaman aku. Yo dari situ aku tahu kalu jalan itu memang dak pernah ngelewati. Yo lambat laun aku sekolah di situ. Tahu dak? Iyo, tahu aku. Budak-budak lain jugo ruponyo dak katek yang lewat situ. Ya, karena itu tadi jalan menuju musuh tadi. Iyo. Lintasan musuh. Iyo. Nah, itu ado dak raso diri kau tu nak dendam, nak balas pokoknyo dengan wong yang ngebuk kau tu kan? Ado, karno yo darah mudo lah. Darah mudo, ya dak? Pokoknyo harus terbalas. Nah, itu terbalas dak itu? Dendam kau tu. Pas kejadian waktu itu, yang aku dicadang itu, yang buat aku sakit hati sikok. Bukan karno aku digebuk inyo, karno aku ngapo. Kunci motor aku, Jok. Kunci motor aku, masalahnyo ni, kunci motor aku diembeknyo, dibuangkannyo. Acai. Nah, aku dak tahu dibuangkannyo ke mano. Nah, jadi pasti ya susah lah kau nak bejalan kan, nak jalan balik. Jadi kau tu ngubungi siapo? Di saat genting cak itu, ya dak? Kunci motor anu buang. Kunci motor terbuang. Dak katek yang kuhubungi, yo badan lah sakit kena gebuk ye kan? Iyo. Pokoknyo badan dak teraso lagi sakit. Oleh mikiri kunci motor. Berarti kau belari dak? Nak belari jugo dak biso, yo. Itu tu sangkan biso aku selamat itu. Oh, selamat. Aku ado kakak-kakak. Ado wong nolongi. Ado wong nolongi. Iyolah, wong yang macet-macet tadi lah. Masih nasib baik lah, yo dak? Masih nasib baik, baik tadi kan. Mungkin wong tu kesian yo, aku kan digebuk-gebuk itu tanpa bersalah tadi. Aku sikok, aku ngomong samo kakak tu, aku bukan apo, Kak. Kunci motor aku dibawaknyo belari, Kak. Masih megang motor tadi, yo dak? Takut kena marah bos, yo dak? Nah, takut kena marah bos, yo aku. Kito tahu-tahu ngapi dak. Ya, dari situlah ibarat tu yang buat aku kesal tadi, dalam hati tadi ado. Dalam hati kecil. Raso dendam kecil hati. Ah, tunggulah kau ibarat tu. Suatu saat agek kunci motor kau kumbek jugo, nak kubuangi jugo. Oke. Terbalas dak tu? Itu terbalas. Alhamdulillah terbalas. Terbalas. Iyo. Malah duo kali yo. Duo kali, lebih sikok. Lebih sikok. Duo kali aku malas. Oke. Itu tentang perjalanan hidup kau di sekolah, ya? Iyo, memang bengal-bengal ya sekolah tu. Nyala kan sampai pernah bos aku tu pernah, bos tino aku. Bos tino aku pernah nangis, Cok. Nah. Yo, oleh kelakuan aku di sekolah, iyo. Tak balau, eh. Pernah nangis dio. Yo, kito ibarat tu masih mudo lah kan, cak mano kan. Masih keciknyo pikiran, masih labil. Iyo, iyo. Bala-bala. Bala sekarang lah, ya, agek dulu. Iyo. Mikir jugo nak bala. Mikir dulu. Bener nggak ngaco? Tek guno bala-bala. Sisip dikit kito tebuang. Tangan sakit. Tangan sakit. Ibarat tu menang apo dio hasilnyo, kalah apo dio hasilnyo. Yang ngoco sakit. Yang digoco sakit. Iyo. Cuma lemak ngoco lagi. Yo, lemak ngoco. Tentang perjalanan kau di sekolah tu, eh. Nah, tentang perjalanan hidup kau ni sehari-hari kau ni, ado kegiatan lah pastinyo, ya dak? Di rumah tu kan. Lepas kau dari gawe kemarin, lepas kau dari sekolah, tamat lah ya dak, eh? Tamat. Apo rencano sudah tamat sekolah? Apo kau langsung begawe? Apo kau pengangguran? Nah, iyo. Apo makan tiduk, makan tiduk di rumah? Sudah itu. Aku tipikal wongnyo ngalur yo. Ngalur? Iyo. Apo yang ibarat tu? Apo yang dilakuke, apo yang nak dilakuke, ya sudah, peloki bae, cak itu. Tapi kemarin tu pernah jugo bertentangan dengan ini, bos, dengan bos jugo. Bos pengen kuliah, pengen aku kuliah. Oh. Sekolah, ngelanjut sekolah lagi kan. Kalau tamat dari. Yo, sesuai dengan jurusan aku yang di SMA. Kau ambek jurusan apo? Jurusan otomotif. Otomotif, motor. Motor. Bengkel lah. Tapi yang sayang tu, 3 tahun sekolah, aku dak ngerti paham tentang motor. Jadi apo guno kau? Iyo. Masalahnya, aku yang ku pahami tadi, kunci motor tadi lah. Bukan di motor lah. Iyo, bukan di motor. Kunci motor tadi lah. Kunci aja ya. Yang diambek budak tadi. Jadi pernah bertentangan dengan bos, bos nak pengen aku kuliah. Tapi yo aku karno tipikal aku tadi ngalur, yo ngalur aku kan. Oke. Jadi, aku kau kuliah? Kuliah, tapi alhamdulillah kuliah tadi tu dak kesampean. Acai. Dak kesampean. Aku nganggur setahun, Cok. Setahun kau nganggur? Habis sekolah setahun. Setahun, eh? Kalau tamat setahun kau nganggur? Heeh, setahun. Cukup lamo jugo ya, dak? Lamo, ya? Setahun itu ya, dak? Lamo lah di rumah. Nah, pastinyo tu, dak? Setahun tu pasti ado lika-likunyo kau. Apo kau keno marah, dak begawe, apo cak mano kan? Tapi dak, alhamdulillah, bos aku dak. Alhamdulillah, tidak, dak? Dak, dak cak itu bos aku. Ngerti jugo ya? Ngerti. Iyo, iyo, iyo. Mungkin apo lah yo, bos aku kemarin lagi banyak duit. Oh, yo, ya. Biso nanggung aku, ya. Iyo, iyo. Tapi men ku raso men dio lagi buntu, dio ocehnyo jugo aku kan. Oke. Mungkin kau di saat itu, mungkin kau jugo ado raso bosan ya, nganggur setahun itu ya. Bosan. Pastinyo. Apo kau nak nyari kepacakan apo? Nah, pastinyo itu yang aku tanyo tadi, pasti kau ado kegiatan. Dalam kau nganggur setahun, ado kegiatan dak kau? Dalam samo aku nganggur setahun itu, dak katek kegiatan jugo. Di rumah tu lah? Iyo, di rumah tu lah. Main game. Aku kemarin malah jalan nganggur setahun, dalam setahun itu, jalan sebulan, 2 bulan. Aku mikir, "Ai, lemak nganggur." Lemak. Makan tiduk, makan tiduk. Iyo, kito ibarat tu bebas dari, yo, kito tau lah, SMK cak mano, UN, mikir belajar kan, kito tu tekekang nian di situ kan. Apalagi UK tu. Iyo, ya, tu kito tamat, kito biso santai. Setahun bejalan lah, 8 bulan kalu dak salah mulai aku ngeraso bosan. Ngeraso malak-malak nian di rumah, malak-malak nian. Tapi yang aku muat ini tadi tu, karno aku ngalur tadi kan, sedikit nyesal jugo ibarat tu. Dak ngambek tindakan, sedikit terlambat jugo kan. Terlalu nyaman. Iyo. Kawan tadi ado yang lah kuliah. Iyo, ado yang begawe. Iyo, sedangkan kito masih cak inilah. Iyo, iyo, iyo. Dari situlah agak dikit bikin nak pikir dak. Ngambek ini ya, dak? Ngambek inisiatif dewek, dak? Makanya pas aku nak kuliah tu, pernah tes kuliah. Oh, pernah tes kuliah? Di Unsri. Oh, di Unsri. Unsri. Tapi alhamdulillah dak lulus. Alhamdulillah dak lulus. Dak gol. Dak gol. Itu kegalakan kau dak gol tu, eh. Ya, aku kemarin tu dak gol, nah, di situ puncak frustasi aku. Tambah pening ya. Tambah pening. Jadi itu tuh lika-liku kehidupan kau ya dak? Iya. Selama setahun nganggur ya dak? Pasti ado raso jenuh ya dak? Nak raso ado kegiatan begawe apo cak mano ya dak? Pasti ado ya dak? Pasti ado. Ngomong-ngomong, kau ni ado hobi dak? Hobi ado, hobi. Hobi kau ya dak? Oke. Hobi kau ni apo hobi kau ni? Kalau hobi jugo banyak hobi ni. Banyak, banyak. Mak, banyak hobi. Men aku, Cok. Hobi kau ni apo? Iyo, nak bersifat umum lah bagi aku hobi tu. Apo yang membuat kito nyaman, jadi hobi ya dak? Hobi ke? Iya, iya. Senang-senang samo kawan ya dak? Iya, iya, iya. Apo yang buat aku nyaman, buat aku senang, itulah hobi aku. Katek dak hobi misalnyo cak apo, kegiatan lari misalnyo dak, main bola apo misalnyo, cak futsal apo cak mano? Ini biaso bae tu kan ni. Lah cak kegiatan, dak? Iya. Aku kemarin ado, Cok, ado hobi aku kemarin tu. Aku ini, apo tu, pernah tertarik dengan dunia editing. Oh, editing masuk. Editing. Iya, dunia editing aku bukan hobi sih, pernah belajar, pernah terpikir. Nyingok-nyingok i status wong, gambar-gambar wong tu kan. Cak bagusnya, bagus nian, Cok. Kato-kato captionnyo, ya dak? Pengen lah ibarat tu aku. Punya inisiatif dewek, ya dak? Iyo, pengen lah aku cak ini ibarat tu, ngedit gambar kito dewek, ngedit video kito dewek. Ya belajar-belajar cak itu. Yo aku nyaman, aku jalani sampai sekarang. Jadilah, ya tau lah kan siapo ini kan. Ibarat tu jadilah punyo channel, alhamdulillah. Iya. Itu. Men tekunnya ado tu lah jalannyo. Punyo channel dewek jadi sekarang ni, ya dak? Pokoknyo dari hobi tu lah men kito nak kembang, cak itu. Jalan ke hobi kito. Jadi begawe dak sudah dari kau jenuh selama 8 bulan tadi tu? Begawe, begawe. Begawe? Begawe ni? Sekarang di PT Indomarco. Oh, Indomarco. Sekarang. Oh, iya, iya. Indomarco. Jauh jugo kau melacit, eh. Dari otomotif, tamat STM, ya dak? Ke bidang ke toko. Jadi retail ya, bisnis retail ya dak? Iya. Iya, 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 iya. Aturan seharusnya kau tadi tu main becek-becekan oli, ya dak? Oli. Jadi gawe katu basi, ya. Iya. Itu aku, sekarang ya itu aku kemarin kemalakan ibarat tu terbalik aku kemalakan di bosan tadi, yo. Bosan ya dak? Malak di rumah tadi kan. Jadi aku ngomong dengan bos aku, "Ya sudahlah, Mas," jaku. Kalu ibarat tu mikir kuliah agek bae. Badan jugo, aku lah lewat setahun yo kuliah. Ibarat tu. Nak nyusul, iyo, nak nyusul tahun depan lagi aku mikir. Setahun lagi aku nganggur. 2 tahun. 2 tahun aku nganggur. Sedang ke 8 bulan aku nganggur be. Aku lah mentak belut, iyo. Jadi aku mutuske, iyo, aku mutuske untuk ngembek tindakan bae. Aku pengen begawe. Jadi iseng bae kata dak? Iseng bae pengen begawe, yo. Basengnyo gawean di mano? Yang penting aku begawe ngasilke duit. Jadi awal begawe, itu Indomarco tadi lah. Iyo, itu perdana. Perdana aku ngelamar, perdana aku begawe di situ. Diterimo langsung. Baru ngelamar, langsung diterimo. Langsung terimo. Jadi kau ngelewati tes dulu lah pasti kan. Tes itu pasti. Iyo, tes ya dak? Idak, tes kongkak motor itu. Idak. Paling dak cak ujian tu lah kan. Ujian. Ado tes tertulisnyo, ado prakteknyo. Yo itulah aku jalani kemarin. Nah, awal pertamo kau masuk begawe tu, cak mano lah kau adaptasi samo wong kan? Pasti beda lah, Kak, dari otomotif ke bisnis retail, ya dak? Jadi pendapat kau cak mano tentang gawean kau sekarang dari awal kau masuk? Jadi aku tu nak nyawab yang mano? Yang adaptasi tadi apo? Nah, adaptasi dulu, adaptasi. Kalu adaptasi tu samo-samo kawan gawean kau. Aku tu mudah, Cok. Kalu aku masalah adaptasi dak pulo aku pikirke. Aku tergantung di wong, Cok. Dak milih ya. Iyo. Dak milih. Wongnyo asik, ya aku jugo asik. Cak itu. Tergantung dio diam, aku diam. Nah, itu yang dak semasuk dengan aku. Melok irama dio. Iyo, melok dio. Dio diam, aku lebih diam. Dio berisik, kito usik. Nah, dio ibarat tu nyenyes, aku lebih nyenyes lagi, cak. Jadi mudah aku nak adaptasi. Aku meloki apo yang ado di dekat aku, cak. Iya. Aku meloki ibarat cak itu. Mungkin, Pak, begawe jugo. Tau lah, baru-baru begawe ni dak. Kau ni jiwo STM kau ni, misal cak begawe ado rada-rada kesal kau ni, apo dengan kawan begawe, apo dengan cak mano dak, disuruh ini, suruh itu, tau lah dewek, ya dak? Setuju aku. Dari pasti kau ado, pasti ado. Jiwa kau kan panas, biasa jiwa mudah marah kan, ya dak? Ah, mudah marah. Cak begawe tadi tu, tau lah begawe PT Indomaret ni berat jugo, ngangkat barang. Suruh wong ni, suruh situ, caro kito baru begawe dak? Iya. Agek dibabu ke wong. Caro dunia luar kan kejam kan? Ya dak? Kalu raso kesal tu pasti ado. Untuk gawe, terutamo dengan atasan. Ado pasti. Dengan rekan kerja. Gawe. Iyo, pasti ado. Jadi, tapi aku alhamdulillah yo biso mawak diri. Aku biso mawak diri. Aku di saat aku di posisi apo, aku ku jalani. Di saat aku jadi bawahan, aku bersikap jadi bawahan kan. Yo. Cak itu. Ku lakuke apo yang sesuai. Apo yang sesuai, apo yang harus memang aku lakuke. Tapi di saat itu bukan gawean aku, tapi disuruh, aku dak galak. Cak itu. Ngapo? Ya itu kan bukan gawean aku. Ini aku begawe, aku disuruh ini misalnya. Tugas aku ini, jabatan aku ini harus ngelakuke ini. Tibo-tibo misalnya disuruh gawe lain. Gawe lain, aku dak galak. Iyalah. Bukan tugas kito. Biaso, benar itu. Apo gawe ibarat nak ini. Gaji samo bae. Man gaji nambah laju. Iya, iya, iya. Ado, tapi aku ado raso kesalnyo, ado raso ininyo jugo kan. Raso dongkolnyo jugo dengan yo rekan begawe tadi kan, tapi alhamdulillah aku biso nyago diri, biso mawak diri aku. Nah, nurutnyo kesal nian, ya. Iyo. Di mano aku ditempati, aku sebagai apo, pokoknyo aku kulakuke itu sebaik mungkin. Jalani ya dak, jalan seadonyo ya dak. Yo, jangan ibarat tu ado wong posisi bawahan bertindak cak atasan. Iyo. Nah, cak itu. Ado wong cak itu, ibarat tu. Banyak memang cak itu galo ya dak. Cak iyoan galo ya dak. Cak iyoan. Awak samo bae. Awak samo bae. Aku idak yo. Iyo. Kalu kito bawahan yo sudah, berperilakulah cak bawahan, cak itu. Sesuai aturan lah. Iyo, sesuai aturan. Jangan awak bawahan pecak atasan. Tercepal. Nah, iyo. Model-model main tu. Dak galak nian. Itu. Gawe deh. Jadilah dari STM tadi dak. Ya, iyo. Marco Aceh jugo kan. Pikiran aku jugo yo. Yang penting itu ngasilke duit. Iyo. Aku idak minta ngan wong tuo. Alhamdulillah. Itu bae. Jika tadi ado dunia editing ya dak? Pasti kau hobi lah musik kan? Musik-musik pasti kan? Yo, editing jugo masuk ke musik. Musik kan? Hobi musik kau ni musik apo? Pop apo dangdut apo cak mano kan? Ya dak? Jadi wong ni tau galo tentang masa lalu kau kan. Jadi dunia editing kau tu cak mano kan? Dari awal kau editing tu tergerak untuk jadi kreator tu cak mano? Tergerak jadi kreator. Ini tadi tu musik dulu apo kreator dulu? Nah, dari musik. Oh, musik payu. Musik yo. Musik. Oh, genre musik. Musik. Musik apo ngobrol ini? Yo, kalu genre musik tu banyak yang lemak didengar. Itu hobi aku, hobi musik aku. Ibaratnyo favorit musik aku. Favorit kau ni. Yo, tapi kito, kalu kito ni agak ke indie-indie boy. Indie boy. Iyo, lagu genre indie-indie boy. Kito tadi tu. Hobi tu. Hobi nah dengerin. Kareno bagi aku lirik-lirik indie tu lemak ya dak? Iyo, Jo. Nalar ya. Iyo, nalarnyo, inspirasinyo kito. Inspirasi kito terbuka ya. Walaupun kato-kato lirik lagunyo agak ribet kito ngartinyo, tapi di situ kito disuruhnyo belajar untuk ngartike kato-kato dio. Kato-kato dio tu. Dengar lemak. Jadi isi lagunyo tu apo dio dalam cerito? Nah, iyo. Jadi kito biso nalar ibarat cak itu. Yang pasti lemak dibawa santai bae. Cak itu. Itu jugo biso nambah isi pemikiran jugo. Nah, iyo. Nambah bacaan jugo jadinyo. Aku tu kadang salut bae untuk pencipta-pencipta lagu indie. Respect lah. Respect lah, salut nian untuk kato-katonyo, pelantun-pelantun liriknyo mantap nian itu. Oke, mantap. Jadi untuk bisa jadi inspirasi kita kan, kato-katonyo itu ya dak. Nah, itu untuk editing atau musik ya kan. Sekarang untuk kreator. Ya dak? Kreator. Konten kreator. Konten kreator pasti kau pening lah ya dak, nak ngaturnyo kreator cak mano. Ini apo ni, mikiri cerito, alur ceritonyo cak mano kan, pastinyo kau pening dewek kan. Jadi kau nanggapinyo cak mano dengan ini? Banyak yang dipikir gitu. Banyak, banyak. Banyak nian. Aku idak kubawa pening, Jok. Karno itu hobi aku. Ngapo aku nak pening? Malah kito lemak dak? Kalu dio cuma muat pening, itu berarti bukan hobi aku. Iya. Apo gawe aku nak ngobi ke barang yang pening-pening? Iya, iya, jalan ya. Iya. Mikir yang pening, tambah pening gitu. Pening, ya dak? Jadi kau bawa santai, ya dak? Jadi ketemu dewek pasti alur dengan cerito. Iya. Ya dak? Iya. Aku kusesuaike. Aku pengen ngedit ini, berarti ceritonyo harus cak ini. Cak itu aku. Dak pening-pening. Kalu dio pening, bukan hobi namonyo. Iyo, cak itu bae. Jadi banyak campuran berarti kau ni. Oh, nak. Jadilah dari STM, ya. Iya. Gawe ke Indomarco sano, ya. Itulah aku tuh nak tahu isi nyambung-nyambung lagi cerita ke dia ni, kan. Editor, ngedit, ya dak? Sampai-sampai kreator ini kan. Bunyi-bunyi kan ni. Ado cak apo? Nah, ini cewek apo? Nah, iya. Nah, iya. Tentang kisah percintaan kau sekarang ni, cak mano? Kau ni nak balik ke cinta lagi ya? Iya. Ado sekarang ado cewek apo mano? Apo nak ke jenjang serius, lebih serius lagi, apo cak mano? Jadilah kau lah mantap nian kan lah begawe. Iya, lah cak dewasa. Alhamdulillah, mantap tu. Iya, iya. Mantap tu belum. Tapi goyori bae. Goyori bae, iya dak? Kalu masalah cewek, yo ado. Alhamdulillah ado yang gitu. Ado, ado. Jahat-jahat ni ado. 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 Iya. Ado jugo gitu. Jadilah lemak. Hidup ni banyak perubahan, roda ni berputar. Ya, pokoknyo goyor bae. Apo yang kito lakukan hari ini belum tentu bakal jadi cak hari ni besok-besok. Cak itu. Kito dak tahu ibarat jalan. Belajarlah dari hari kemarin, ya dak? Untuk lebih baik, ya dak? Dan belajar untuk hari esok. Kito ibarat tu hari ni kito ngelakuke, ibarat tu ngelaku kesalahan misalnyo, dak? Contoh be, dak? Kesalahan, ya. Iyo. Jadi kito lebih baik, harus lebih baik lagi untuk hari esok. Iyo, cak itu. Jangan ibarat tu harus lebih baik lagi. Diulangi lagi, alangkah bengaknyo. Atau bengak, jangan dibawa bengak lagi. Lah tahu salah, nak diulangi lagi. Dari kisah perjalanan hidup kau ini, dak, dari SMK, dari mulai begawe sampai pengangguran, hal apolah yang terkesan dari kehidupan kau ni? Selama perjalanan, selama perjalanan kau ni. Cak mano lah? Hal paling terkesan yang sulit kau lupoke? Dari sekarang, dari awal sampai dari dalam keadaan apo? Dalam keadaan apo kau ni terkesan? Paling kau terkesan yang sampai dak kau lupoke? Aku pernah, yang paling terkesan di hidup aku, yo, yolah terbalik di hobi aku tadi. Hobi dalam? Hal editing tadi. Oh, editing tadi. Iya, iya, iya. Yo, aku pernah ibarat, bukan pernah, memang lah terjadi. Karno suntuk, karno editing tadi kan, aku pernah mikir, aku ni biso cak ni. Biso aku ngedit, biso aku untuk ngatur-ngatur seluruh alur ibarat tu. Ngapo dak ku jalani? Ngapo dak ku tekun, ya dak? Ngapo dak ku tekun ni? Ah, pengen nyubo aku cak tu. Nak nyubo lah aku ibarat tu. Nak ku tekun ni, aku nak nyingok hasilnyo. Cak tu. Yolah, tahun 2019 kalu dak salah. Itulah berawal ngedit-ngedit dulu. Yo, 2019 bulan 5 ngedit jugo, Jok. Idak sengajo. Awal nyubo-nyubo lah, dak? Nyubo-nyubo. Tadi, dak? Nyubo-nyubo. Yang buat aku terkesan tu terkesan ke? Berawal dari bincang-bincang malam. Oh, bincang malam. Iyalah, dengan Iki kalu dak salah. Oh, yang kita waktu tu. Ado Iki, Kevin, Madon kalu dak salah. Kita berempat. Awal-awal kita kemarin. Awal-awal aku ketemu dio ni dari iki lah. Oh. Dari perkumpulan-kumpulan ni kan, jadi saling kenal kami ni kan. Masih ngucak-ngucak becek. Bajak lah main. Tahu dari, yo, dari awal perbincangan tadi, kito pernah kito nyingok video kalau dak salah ya. Iyo, kito pernah nonton, cak, apo, nonton video budak-budak lucu lah kito kemarin tu. Video komedi kalau dak salah. Pernah lah telantun dari Kevin, kalau dak salah Kevin tu pernah ngomong, lemak amen ado yang ibarat tu biso ngedit, ya kan. Aku langsung tepikir. Oh, langsung jiwa kau tu. Iyo, gitu. Terinspirasi gitu. Aku bukan, iyo, iyo. Karena aku dak biso, memang dak biso. Tapi aku jingok, iyo, aku tahu, aku tahu itu biso kulakuke cak itu nah. Tapi belum, memang belum pernah aku cubo. Jadi, ku jawab lah. Aku biso muat cak itu. Iyo. Ngomong cak itu. Aku biso, mudah ibarat tu. Jago muat cak itu. Jadi budak dak percayo lah. Budak madak itu. Yang ji budak. Nah, tinggal kito buat alur ceritonyo bae, jago. Iyo, iyo, iyo. Kito muat film, jago. Film komedi bae. Kito ngetes lah, kito lah syuting tu. Muat cerito ni ado, eh. Iyo. Dari itu mulailah dari kreatif, ide-ide kreatif kau, ya dak, tentang alur cerito, cerito apo yang nak harus dimainke dalam editing samo kreator kan dak mudah kan? Dak mudah. Susah. Jadi kreator tu kan, apalagi kito dewek yang buat cerito tu, ya dak? Yo, nah itulah yang termasuk hal terkesan aku dalam hidup aku. Apo yang jadi karya aku, alhamdulillah biso ditonton wong, walaupun dak banyak. Aku, karya aku biso nyampe ke wong cak itu. Walaupun karya aku tu yo dak seberapo lah cak itu kan. Itulah hal yang paling terkesan aku. Ado meraso puas jugo. Iyo. Kito muat-muat itu dak. Karya aku biso ditonton wong. Cak itu. Itu bae. Hal paling terkesan sampai sekarang. Lemak dikenang kan, dak? Lemak dikenang. Berawal dari penasaran, iyo, dak taunyo ketagihan. Iyo. Benar. Jadi hobi. Jadi hobi pulo, dak? Jadi hobi pulo. Oke, Kanti. Sebelum kito tutup video ini, kito buat challenge dulu untuk dio ni, ya dak? Challenge apo challenge kan? Challenge, oh, challenge. Challenge. Bukan celeng, celengan, ya dak? Iyo, iyo, iyo. Challenge, challenge. Challenge, ya dak? Jadi tanyaan? Pertanyaan. Nah, harus cepat, Jok, kau ni, Jok. Oh, cepat. Harus cepat. Oh, samo Cak Riki kemarin. Oh, iyo, samo Cak aku kemarin. Harus sedetik ini. Oh, sedetik, oh, gilo. Janganlah sedetik, ya dak? 3 detik lah. Oke, ya dak? Aku nak nanyo challenge apo lah yang bagus untuk dio ni? Cepat nyawab berarti. Iyo, dak? Iyo, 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 iyo. Oke. Jadi? Kau pilih pacar apo kawan? Kawan. Ha. Ngapo nak kawan dulu? Apo alasannyo? Kawan, pasti kawan. Apo alasannyo? Kareno bagi aku, kawan dak pernah nyakiti, Jok. Ha. Dak pernah nyakiti. Ado kawannyo jugo tapi. Ado kawan-kawannyo. Dak pernah nyakiti. Oke. Tapi dio walaupun, menurut aku, kawan walaupun dio nyakiti, idak sesakit raso sayang kito dengan cewek. Iyo, dengan cewek. Iyo, iyo, iyo. Lain, eh? Lain raso sakit, oh, lain. Berarti masih milih kawan. Milih kawan, milih kawan. Iyo, iyo, iyo. Jadi kawan tu segalanya, ya dak? Kawan jugo, dari kawan lah aku biso berinspirasi, jadi. Jadi ado apo-apo pasti kawan tu lah, masih balik ke kawan tu lah. Ado pendapatnyo kan? Iyo. Pendapat kawan tu jangan ini disepeleke. Kadang ado benarnyo jugo, ya dak? Oke, kito lanjut. Lagi lah nak tanyo ni, bingung aku nak nanyo dio ni kah. Coba apalah, apalah. Apalah. Tadi apo tu? Milih kawan apo cewek? Ah. Milih kawan apo cewek? Sudah tu. Apo lagi? Bingung aku nak nanyo dio ni. Ha. Kau ado dak? Ado aku. Dio kan dulu aku yang ketigo. Bingung aku nak apo dio lagi. Apo dio kan tu? Caro dio ni baru kan tu presenter. Apo lagi? Bingung aku ni lah. Ai dah. Cubo Iki dulu be, cubo. Balik ke Iki lah. Iyo, balik ke Iki dulu be. Aku dak tahu pertanyaan aku ni. Oke. Minum, minum, minum. Ini minum, paling spesial ini. Ayo. Minum dulu kan. Oke, aku terakhir be. Nah, ini paling dio ini. Jadi kamu tu berapo pertanyaan ini? Ha. Tigo, Pak. Dak banyak-banyak, ya? Iyo. Pertanyaan aku, ha, cepat jawab ini, yo. Gang Aman Channel atau Halilintar? Gang Aman Channel. Ha, dak tahu. Ngapo Gang Aman Channel? Karno sejahat-jahat karya kau, itu memang punyo kau. Ha. Jadi cintailah produk sendiri. Ha, jangan cintai produk wong lain. Nah, iyo, sebagus-bagus produk wong lain itu punyo wong, bukan punyo kito. Kito cuma menikmati bae, cuma menikmati bae. Dak ado ngerasain, coba men kau yang muat, dak? Walaupun sejahat-jahatnyo karya kito, kito ngeraso bangga. Iyo. Cak itu. Masih balik-balik lagi, Gang Aman Channel. Gang Aman Channel. Jangan lupo subscribe. Masuk. Iya. Ya, ya. Iya, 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 iya. Jadi balik-balik lagi, kemano lagi kito ni? Gang Aman Channel. Nah, dari Gang Aman Channel ni kan terutama paling ado channelnyo, ya dak? Nah, terinspirasi dari mano kau ni dari Gang Aman Channel ni? Dari kato Gang Aman Channel ni. Aku nak nanyo. Berawal dari Gang Aman Channel ni. Nah, kan dari dengan dia yang ini kan. Berawal dari mano Gang Aman Channel ni? Awal-awal muat channel lah gitu ni. Iyo. Aku nak nanyo. Itu Iki yang tahu jawabannyo. Tahu, saya tahu. Karena aku muat dengan Iki. Ah, kau dak tahu, kau dak nanyo samo aku. Iyo, kito kan baru ya, dak? Iyo, iyo, iyo. Kau dak tahu. Karena di tahun 2019. Ah, kami dari channel jugo sebelumnyo. Itu awal-awal nyobo kami, aku samo Ade. Iyo. Heeh. Kalau kami dulu, channel kami dulu GA Channel. GA Channel. Sekarang lah berubah GA Pom Channel. Ah, GA Pom Channel. Boleh kalian cari. GA FORM Channel. Channel. Ah. Itu editan kito masih jadul-jadul. Iyo, itu awal-awal nyobo. Awal nyobo nian. Itulah, lah pas channel kami kemarin tu, ya, berhubung masih nyobo-nyobo jugo ya dak. Budak jugo masih agak igi, masih sadar. Katek yang serius. Katek yang serius. Masih nyobo. Tapi alhamdulillah, yang memang ibarat tu aku jugo salut dengan Ricky. Dengan Ricky ibarat tu di saat yang lain ngedown galo, tapi dio masih ngenjuk semangat. Semangat, ya. Walaupun dio idak ngerti samo sekali. Idak ngerti samo sekali dengan dunio ini. Cak itu, tapi dio lah ibarat tu yang ngenjuk semangat cak itu. Ngenjuk semangat untuk bekarya lagi, cak itu. Oke. Sempat vakum jugo kemarin, lamo jugo, setahun dio. Lamo. Ya, kito bangkit lagi, muat jadi Gang Aman Channel. Gang Aman Channel. Sekarang berjalan sampai sekarang. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kito guyur gue. Biso duduk di sini, biso ngobah. Jadilah, ado perubahan gitu. Jadi, sekarang aku pulo, ya dak? Nah, apo tu? Nah, sekarang aku ni pulo. Itulah, eh. Nah, dak pacak jawab kan ni pasti. Oi, saro cak ini. Jawab. Cak saro nian itu. Aku malah nambah nak kujawab. Nambah penasaran kan. Kau ngomong dak pacak jawab. Ge. Cari lu dulu. Cari lu dulu. Iya, dia, eh. Yang saro-saro. Saro, nak saro-saro ni aneh. Satu. Aku dulu, aku ni. Duo. Empat setengah. Habis waktu. Oke, ganti kalau cak itu. Mungkin. Aduh, aduh, aduh. Oh, aduh, ayo. Jangan, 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 jangan. Ado apo, ado apo, ado. Dikit be. Dunia apa akhirat? Ha. Oh, nah, tentang agama kau ni. Dunia apa akhirat? Ha. Saro nian. Saro nian, ya. Saro nian. Kau pilih dunia apa akhirat? Tapi aku milih akhirat, Dok. Oke. Oleh ngapo? Karena apa alasan kau? Dunia sementara, Jok. Iya, iya. Iya. Sementara dunia. Kita ibarat tu dunia ni tempat kita beladas, iya, akhirat tempat kita serius. Cak itu. Iya, iya, iya. Dunia ni cuma titipan bae. Nah. Cuma titipan bae. Karena rumah asli kita ya, ya tadi. Kali empat. Iya, balik-balik ke tanah. Balik ke tanah. Tadi. Tidak selamanya ibarat kita di dunia. Masih nak balik situ juga. Jadi, pesan moralnya, pesan moral. Dunia akhirat ini. Jadi akhirat. Akhirat. Intinya akhirat. Akhirat, ada. Iya. Intinya akhirat. Jadi nak kau utama tu akhirat dulu. Iya, walaupun cak mano cerita, walaupun kita beladas, ya dunia juga percuma ibarat sementara. Iya, kita ngejar dunia ibarat tu. Dunia cuma sementara, tidak abadi. Kita dapat apa yang kita tuju, tapi bakal balik lagi ke akhirat juga. Idak bakal bisa Kito bawa yang kito dapat tadi. Iya. Yang kito bawa cuma amal dan ibadah. Iya. Iya. Balik lagi ke akhirat tadi, baru. Masih nak di akhirat tu lah. Oke. Untuk video selanjutnya ni kito akhiri dulu kanti, ya dak? Lah, akhir mah cepat ni, berapo ni? Lah lamo no. Ya dak? Wajar be rokok lah habis. Oh, cak itu sudah, payu. Oke. Tunggui lagi video kito selanjutnyo. Ngobah atau ngobah lagi lah paling dak? Ngobah untuk? Ngobah untuk kau pastinyo pulo. Aku ya dak ditanyo budak-budak ni dak. Oke. Yo, pokoknyo untuk tema ngobah kito berikutnyo, kito nanyo Adi pulo. Iya, iya, iya. Cak itu. Jadi untuk ngobah malam ini ambek sisi positifnyo, negatifnyo jangan kamu ambek ya dak? Yo, jangan diambek. Jangan diambek. Untuk budak-budak sekolah tu berhentilah dulu, tau. Ya, berhenti dulu, eh. Nah, pesan terakhir, agek-agek, pesan terakhir Adi untuk kamu-kamu ini ya. Cak mano? Ya, pesan terakhir. Pesan terakhir aku cak biaso tu lah. Iya. Jangan lupo berbuat baik setiap hari. Oke. Itu bae. Ada lagi dak? Katek itulah. Oke. Jangan lupo berbuat baik setiap hari. Oke. Itu bae. Ya. Jangan lupo baik setiap hari. Oke, ganti kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupo komen, like, subscribe dengan share. Oh, jangan lupo. Share ini. Jangan lupo. Gimana, Pak? Oke. Capek mulut ngomong. Dadah. Subscribe.